Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakkha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi chajaktwi light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o, tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai. Haino hai Nibesh Deb mungwi khoroksa borokni nogo habwi rangchakni manwi khwnwi tei cash rang khogwi twlangkha sikokrokni bodol. Patimung Panisagar thana gram panchayat 1 nong ward amchaio. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Panisagar thanani police. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, salbrumni haikheno char sal horo Panisagar thana gram panchayat 1 nong ward amchaio tongnai Nibesh Deb tei bini nokni bororok mai twi chabaiwi thumani. Kokti sal hor aichugo bini bihik fan bondo khlaina hwnwi bachamani. Aboni yagulo nugwi mankha nokni manwi khwnwi uri puri wngjak. Abono nugwi bini bihik siring mokorok wngmani bai nokni bororok bachamani. Abo hai patimungno nugwi borok sawi mankha sikok hapkha hwnwi. Patimungno twiwi Panisagar thanani police rokno rohorjakha koktwma. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police. Koktwmani bisingtwi nokphang Nibesh Deb sawi khwnarokha. Ungkulokni toklam swbai nok bisingo tongmani almari tala swbaiwi rangchakni kaisa chain, jorsa churi, jorbrwi khunjuni wakhum, kaitham yastemno khobwi 3000 cash rang khogwi twlangkha sikokrokni bodol hwnwi. কি হয়েছে ঘটনাটা আপনার বাসাতে? কালকে রাত্রে আমরা ঘরে চুরি হয়েছে, সোনা দানা নিয়ে নিচ্ছে, টাকা অল্প আসলো, 3-4 হাজার টাকা, এটাও নিচ্ছে, গোদরেজ ভাঙছে, এদিকে দরজা ভেঙে ইয়ে করে নিচ্ছে। তো যখন দরজা ভেঙে আপনার ঘরে ঢুকছে, আপনারা কি কইতে পারেন না? না। কইতে পারেন না? একদম। কেউ কিছু কইতে পারে না। তো কখন আপনারা দেখছেন ঘটনাটা? 4টার সময়, ভোর 4টার সময়, বন্ধের সময় ফ্যান ইয়ে বন্ধ করতে আসলো, ওই সময় এরা সব কিছু ঘটে গিয়ে ছিতরাই। তো আপনারা কি পুলিশ প্রশাসনকে জানিয়েছেন? হ্যাঁ। পুলিশ এসেছে? হ্যাঁ। কি বলেছে ওনারা? তারা ইয়ে করলো। আপনাদের কি কারোর উপর কোনো সন্দেহ আছে? তেমন ইয়ে করতে পারতাম না। তো এমনি সোনা কতটুকু নিয়েছে? এটা কিতা আছে চেইন। কি কি, মানে, কি কি আসলো? চেন একটা আসলো, চুড়ি এক জোড়া আসলো, চারটা কানের আসলো এক জোড়া, তিনটা আংটি আসলো, রূপার জিনিস অনেকটি আসলো, টাকা 3000 টাকা আসলো। সব নিয়ে গেছে? সব নিয়ে গেছে। তো আপনারা পুলিশে, মানে, জানিয়েছেন? পুলিশ জানাইছি, বলছে তদন্ত করছে। তো জানাবে বলছে। ঠিক আছে, আপনার নামটা? কুমারা সরকার। বাসা এটা কোন জায়গায়? কুত্তাখালী। কুত্তাখালী। কত নম্বর word? 1 নম্বর word. Patimungno twiwi nokni bororokno khobwi amchaini lukurokni bisingo nukjakha uphla kaphla. Abai khe sal korya khe sikok hapmani patimungno nugwi para amchaini lukurok uanama tei kwmangmungo kwlaijak. Bureau Report, Chini Khorang.